Saluton amikoj, jen Pingtam kaj hodiaŭ estas la oka tago de la defio. Ĉu vi iam ajn ĉeestis aŭ volas ĉeesti la uko? Kaj ne, mi neniam ĉeestis la uko, sed mi vere volus ĉeesti, kaj mi vere volis ĉeesti la uko en Montrealo, sed ĉi-jare la koronaviruso, mi kredas ke tio nuligis la uko, do mi estas tre malfeliĉa. Sed se estontece Montrealo havas la uko, eble mi povos ĉeesti, ĉar mi baldaŭ translokiĝis tien. Do mi esperas ke mi povus